Assalamu alaikum, Iran Amerikar breaking news, beci gorom hóbor asé, onora hóbor fúnile beci bála lagibo, onorattu video céc foijjonto saile onora buzit fariban. Zibá niki Amerikar CID prodán accíl, híte hoitó saádde aññí zototúku analyze gorí faiyí, aññí dase zeddúr laik gorí óre faiyí, Amerika zodi Iran loi larái gorór mazé Amerikar tobáyi baade Amerikar zit honódin nuaibó. Amerika dase zeén niki Soviet Union báñgi tukro tukro ói gilgói, híndilla Amerikaró dase kinam héilla tobáyi óibo, héen hoiyóre zibá niki CID prodán asé híte hoiyé. Ar uggúa zibá niki Venezuelar mazé operation goijjíl de uggúa team accíl, híbar uggúa prodán, híbayó dase analyze goríyóre bibinno zagattú hóbor fattir loi saiyé de, Iranor mazé zuddó gorónor mazé Amerikar tobáyi baade Amerikar dase héndilla golti óibo de, Amerika hónibo de baade Amerika zitibo de nái. Amerika zit cúdu 10 percent asé de, héen hoiyóre teyó hoiyé larái nogorónor beci behétor óibo. Yián dase Amerikar tobáyi buli añára mone gorír. Héen hoiyóre dase teyó dase hotá yián hoiyé. Ar dase ziín niki Amerikar general ókkol asé, taráyó hoitó saádde yián añára dase zototúku fair Iranor mazé zuddó nogorónnan behétor óibo, Iran loiyóre zuddó goródde óile yián Amerikalla buli dase beci tobáyi óibo, economic ar dase héndilla ortonoti, héndilla bibinno dase bebsa banijjor mazé dase ki gorí forit fare, saf ókkol forit fare, yián dase Amerikar zit noóibo, Amerikar hóra óibo, héen hoiyóre ziníc yiánor mazé taráyó hotá yián hoiyé. Aró hoiyé de, zará niki, ziín niki fossíma mulukor mazé, Middle East or mazé dase fous ókkol zomaiyé, 50,000 fous Amerikar mazé wafes firi nuait fare, ar dase beci malfottor ókkol dóngco ói zaitgói fare, ziín niki Abraham Lincoln aircraft ókkol asé, éilla biman ókkol, zuddó biman ókkol asé, iín hóti ói zaitgói fare. Eén hoiyóre dase tará dase mana ókkol goré, tobuó Donald Trump e Israelor fanot foriyóre tará zuddó goríbolla buliyóre te dase ki ókkol goré, raijjó uciyar ókkol dómki fómki der. Tóile Iran, Donald Trump e hoódde edún añára malfottor zomanor baade, edún cókti zomanor baade yó emon ki asé Iranor mazé, Irane tobuó zuddó goríbolla buliyóre prostut ói táikke, tíai táikke, tará ehón tará fura uddú fissá nozar, héen hoiyóre dase Amerikaye báfa sinta gorér. Tóile aiyér de háilla bicíbbare tará dase Jenevar mazé uggúa boithók asé, boithók tará dase tará sain goríbolla buliyóre, tará cukti goríbolla buliyóre, tará zibá niki poromanobik ostro asé, nuclear asé, íbar befare tará dase zibá niki boithók accíl tebilor mazé, íbar tará, íbar befare tará mocora goríbo, tará hoddúr óit fare no óit fare, yiánor dase añára dekíyum, kintu giya ókkole, activist ókkole, endilla bicécoggo ókkole báfa sinta gorér de ziníc yiánor mazé kamiyab noóibo, héen hoitó sar. Tará edún cókti zugon mani Middle East or mazé edún dase hángam dahón maniyóre dase Iranoré héla mal daháiyóre tará norom gorá, tebilor mazé aníyóre sain gorá, yián dase mone gorér Irane. Tóile Irane hín dase fatthaiyó noder, tará dase hín elóiyo nogorér. Ar dase Irane hoitó saádde añáráre zoto dómki dibi de, zoto dase tui añáráre zoto sanction lagabi laga, zoto zuddó goribi gor, tui añáráre honó thaimor mazé tui añáráre dase fissá loi zai nofaribí, añáráre hóçai nofaribí. Hé, añára dase ki nam hoilé tui dase dómki diyóre, añáráre dase tebilot aníyore sain gorá nofaribí. Ekmatro uwai asé, añára loi boliyóre, miliyóre, tui zodi ki nam hoilé hoó, ai miliyóre ham goródde óile, tará añára mocora gorídde óile, mocorar maiddóme añára dase ki fáisala gorí faribí de, kintu añárar dómki diyóre tui añáráre norom goríyore fáisala, añára dase giya fáisala gorí nofaribí. Héen hoiyóre dase Irane hotá yián hoiyé. Tóile Amerikaye aró dase ziín niki Irak, Iranor face ziyán niki Irak asé ar Siriya asé, héçe dase kissú Kurdish bahani ókkol accíl, Amerikar, Amerikaye banai rakkíl de, Irakot ar dase Siriyar modde, héilla Kurdish bahani ókkolore tará dase bol fotta diyóre tará Iranor mazé gola dibolla buli beci kucíc ókkol goijjé. Tóile yar age dase zibá niki cúrur mazé Iranor mazé dase protest ókkol goijjíl, illa road e gade illa zala dil, mosjid zala dil goijjíl de, ítara goijjíl de. Ehón Irane híyan ót faiyóre dase Kurdish bahani goli no maribálla buliyóre Iranor címantor mazé fosúr sóinno tará motayin goijjé, entu tará ai no faribó. Tóile goto hailla Israilor Netanyahuye parliamentor mazé tar decítta ókkolore dase úciyari gorédde, tará kucir hotá hoó foredde zaga mazé aró manúicor dilor mazé ekkán dhor golai diyé. Hítara hoitó saádde, añára emon obostár mazé así, añára emon emon hálot loi añára mani challenge gorír. Tóile añáráttu ze honó thaimor mazé añáráttu añáráre sef gorá foribó, añára keéngoríyore sef tákiyum, keéngorí basiyum de yían añáráttu úciyar táka foribó. Héen hoiyóre te dase decíttar dase hotá yían hoiyé. Tui yían hoón mani óiye de tará nize sef nái de yían, Taráttu nize keéngorí basa foribó de tará dase maincóre zanai didde. Tóile toi decóitta maincé zani faijjé, tóile añár dec yíanor mazé de añára dase sef nái, añára dase dec yíanor mazé añára honókka tákibolla, añára zanor honókka dase kina bóle sikiuriti nái. Héngoi manúic 15 lak foijjonto manúic ehón foijjonto neli giyói hoódde baáre fúna zar. Tóile goto hailla Iranor moiddé ekkán helikoptar uñredde thaimor mazé dase aijja dase kras óiyoré dase fori giyói, fori zaiyóre dase biman yían furi giyói, báñgi giyói. Tóile yían dase tará nifai feli faijjé. Tóile foijjé de yían dase ekkán Iranor marketor mazé, ziyán niki torhari bazar bóle, ekkán torhari bazaror mazé foijjé. Toi bazar foronor mazé yían mazé duwá sodor mara giyé, ar duwá dase pailot dase mara giyé buli hoódde fúna giyé. Tóile yían kibábe kras óiye, kibábe tará ki durgóthona óiye de, náki yían furana óiyoré dase báñgi de, yían tará aijjó zani no fare, yían Iran aijjó honókka elan no goré. Tóile Raciyaye Iranoré murokkaba mizail buli hoiyóre uggúa mizail diyé 2500 foijjonto. Tóile mizail híin dase Yukrain lorair mazé bicí sófol faiyé, jiníc íbaye. Tóile íbaye ki goré hoódde 100 kilomithar bútore nise hámela goríyoré nise mariyoré félai diyé de. 100 kilomithar bútore zodi aiyé de óile ze honó helikoptar, ze honó plen, ze honó jiníc aiyé de óile mariyoré félai di fare de, lama feli fare de, híndilla uggúa mizail jiníc íba. Híba dase Yukrainor mazé bicí folafol faiyé, sufol faiyé tará. Tóile íba kiyólla diyé héen hoódde óile Iranor zibá niki Ayatollah Khamenei asé, Ayatollah Khameneir fua Mustafa Khamenei asé, Ayatollah Khameneir femili ar jenerel ókkol ar dase president ókkol ítararé mane tará mane hóti goríbolla buli, dóngco gorí mari felibolla buli dase program goijjé. Tóile hítararé hín goríbolla buli hoódde óile taráttu operation team uggúa hoçé lama foré, Iranor mazé lama foré, helikoptar lama foribó. Tóile híndilla helikoptar zodi aiyé de óile hóti goríbolla híndilla team uggúa lame de óile hítararé félai dibolla buli hoóre dase e mizail hín diyé hoódde fúna zar. Tóile híanottú tará dase kena buli sefti asé buli hoóre buzá zar. Amerikar 85 wán foijjonto fuel tanker, ziín niki ekkán bemanottú arekkán bemanoré uñredde obostár mazé tel bóri diyé de híndilla fuel tanker 85 wán foijjonto Israelor mazé foóñsse. Ar dase kargo biman aiccé de 170 ganor uore foijjonto kargo biman ókkol aiccé boro boro. Tóile tará iín dase zoma goijjé. Larái zodi ódde óile, larair obostár mazé, soledde obostát akácor mazé tará tel di felibolla buli hoóre. Ehón larair dase bóyaboho obostá dahá zar. Tóile tará agami bicíbbar uggúa boithók boibó Jinibar mazé, Jinibar híbar moiddé zodi tará mocuwara zodi fas gorí no fare de óile, hoito fare dui ek dinor moiddé zuddó dahá zait fare. Tóile añára dekíyum agamite ki óibo de, incáallah onora suk rakíban, gollaf zaibar uzu, ar subscribe gorí face tákiban.